Ятып қалғансы, хатып қалтидар киләһе қунақтарыбыз, бұнаулар шаяндар һәм шуқтар, Фәрхат Ғайнетдинов һәм Марсель Мөхәммәтьянов студиялық қонағы. Сәлам, егеттер. Сәлам. Сәлам, Наил, хәйрле иртә, хөрмәтле телевизор Өсінсігізді караучылар. әйтергә теләрінім, онығыз мында юқ. Йоклап калды Фидан. Онығыздың исемен шулай белге килә. Фидан Калмөхәмәтов, Кәкре Сүкеш. Шулай дип хөрмәтле ямағат. Мына біз Фәрхаттың әлнимәсін көлі бәрген мен білдім. Әйдә шайт келешейік. Мына менің қолымда билет ток-шоу ятып қалған сатып қал деген тамашаға 2 кішілік сақыру вағыды. Һәм әйдә һорауды яңғыратайықты. Юғиһа хәдір ошо туралы уйлап тик утыра сақыт һөйләш алмай. Касан һорауды бирәбез. Алдан биреп калай. Хөрмәтле телевизор караучылар, бына Марсель, Фидан һәм мин шаян егеттер, әмма унан алда тибәйтәләр кешеләр кайбер сакта. Марсель, Фидан ниндәй КВН командалары капитандары? Марсель һәм Фидан ниндәй КВН командалары капитандары? Һезгә әдрәк ярдәм итәм. Мин бер ниндәй КВН командаһында уйнаган түгел. Шуңа минең турында уйлап тормагыз. Марсель ниндәй КВН командаһының капитаны ине һәм Фидан ниндәй КВН командаһының ине дип әйтәбез инде, чөнки улар хәзердә касанғы егетләр. 250-45 нурларында буенча шылтыратыгыз көтәбез. Шулай итеп, ятып калгансы хатып кал проекты. Ниндәйрәк проект? Безнең яңа проект ток-шоу ятып калгансы хатып кал дип атала. Исеменнән аңлашылып тора. Безгә килгән билдәле кунагыбыз үзенең кирәкмәгән әйберен алып килеп, уны аукцион формасында тамашасыга хата ала. Мәсәлән, безгә кунакка килә икән Наил, ул үзенең мәсәлән кирәкмәгән бер иске галстугын яки сәгатен, Беренче эфирдагы галстугын мәсәлән әйтә. Беренче эфирда күлдәктәр ул. Уларла хата шулдан алып килеп үзеңнең Доктор, менә бұл хәзер ток-шоу. Бәдәле бөтәвгән халыкта Заһир Исмәгыйлев исемендәге Өфө дәүләт сәнгать академиясының театр факультетына сакырабыз. Уку театры Цюрюп урамы 9 адресыбыз шулмы? Һәм шунда ток-шоу рәвешендә телевизион вариант төшерәгез. Әлбәттә, чөнки безгә тамашасы кирәк. Тамашасына утыртыр өчен зал кирәк. Һәм ул тамашасыларның бере барда инде шылтыраталар 250-45 ноллардан буенча кем килеп битте. Бер тамашасы таптык егетләргә. Кем бар безнең бәйләнештә һаумагыз? Һаумагыз. Фидан шылтыратыр. Әйле кем булагыз? Финан Айгөл. Айгөл, шулай итеп, Марсель Мөхәммәтьянов һәм Фидан Кулмөхәммәтов кайһы КВН командаларының капитандары? Фидан Кәкре Сүкештең капитаны инде үзе, Марсель футболдыктагы булгандыр дип уйлайм. Булгандыр дип уйлайм һәм дөрес уйлайгыз һәм без һездә кайһы көндә ул? 25 февральдә Цюрюп урамы 9 адресы буенча егеттер сакыралар, ток-шоуда барып катнашыгыз һәм үз исемегезне тарихка индергән. Димәк, бу халык йылды ток-шоу һорау бирәләрме? Яуманда хатыбыгыз акса алып барырга кирәк. Әлбәттә, үзегез менән акса алып килергә онытмагыз. Акса алып килегез, хатып алырга. Мотлак түгел, әмма тырышыгыз инде. Аукционга киләткәннәр мотлак түгел бугай. Тамашала булыр. Тамаша була инде. Марсель бина әле генә әйтеп үттек. Марсель КВН командаһының капитаны, Фидан КВН команданың капитаны булгас инде, улар онда шаяртмай калмаслар. Шуңа күрә күтәренке кайф, уен көлке булыр 100%, хәтта 150%. Егетләр бик нык әзерләнәләр, бик нык тырышалар. Шуңа күрә хатып ала алмагыз да, килһәгез, көлеп калырсыз рәхәтләнеп. Шулай бит. Әле сакырлан кунактың исемен белдергән мөмкинме? Әлбәттә, кунактар билдәле. Безнең кунактарыбыз ул Рөстәм Гыйззатуллин. Нимәһендер алып килеп хатырга теләй. Пиджактары ул теге элекке пиджактар ярамаха, хәзер уны хатыга сыгаратып ишеткәнем инде. Киркоров күк. Асия Шахмина һәм Алмаз Амиров. Бuna безнең беренче сыгарылышыбызның кунактары ошо шәхестәр. Алла бирһә, улар килеп, безнең белән бергә шаярып, халыкты көлдереп, күңел асырга дип әзерләнәбез. Шуңа күрә, хөрмәтле дуслар, 25 февраль киске сәгать 8-дә өлгерә аласыгыз. Эштән кайтып сәйсеп, хатта Марсель, был бит инде ток-шоу һәм һез КВН сәхнәләре, Фидан Майкел. КВНдагы тәҗрибәгездә менә ошо проектта тулынса асып бирергә мөмкин микән ул? Мөмкин дип уйлыйм, чөнки монда импровизация кирәк буласак, импровизация ул КВНдагы разминка уйны дип әйтәк була инде. Тагыла безнең монда күстәнәс, безнең монда Стем йындыз менән, әгәр хәтергездә булһа, бездә КВНда, Башкортстан КВН лигаһында йындыз менән
музыкаль үйгәш, ястым күрһәтә торгайны. Мәсәлән, бит булдык КВН командаһы күрһәткәйне. Хөрмәтулла Гәүтәшев менән Стема нимә һуң? Этюд, я берләштереп. Этюд нимә һуң? Наиләгә. Һәм кемдер шулай Наил менән Килеп күрһәң, бөтәһен дә аңларһың. Кил, күр, аңларһың, белерһең. Был этюдтар тимәк ошо һеҙҙең КВН-дағы тәжрибәгеҙ бында сәхнәгә Без шундайрак зур сәхнәләштерелгән, бер сценарийга корылган, шундай этюдтар күрһәтәсәк инде. Шул йондыҙыбыҙ менән. Йондыҙҙарыбыҙ төрлө образдарга инәсәк һәм минеңсә был бик күңелле буласаҡ, тамашасыға оҡшаясаҡ. Шаяртып әйткәнсә, теге концерт, телевизор ҡарарға яратмаған кешеләр килеп үҙҙәре ҡатнашып, ошо проектта телевизор ҡарарға яратҡан кешеләргә күренеп ҡала алалар. Шуға күрә килһәгеҙ, мотор итеп, йылмайып ултырығыҙ, һеҙҙе телевидение төшөрәсәк. Тамашасы менән интерактив тимәк планлаштырыла. Интерактив планлаштырыла, актив ҡатнашығыҙ. Барлыҡ булған әйберҙәрҙе һатып алып. Бында ниндәйҙер берәй актуаль бер тема ҡараламы? Әллә бында төрлө әйберҙәр турында һөйләшәсәкһегеҙме? Бәлки бөгөнгө әле менә көрсөк, грипп? Юк. Беҙҙең бер генә темабыҙ түгел, тапшырыу барышы буйына. Беҙҙең төп маҡсатыбыҙ ул тамашасының күңелен асыу, ниндәй ҙә булһа асыу менән, һәм уларҙы көлдөрөү инде. Әлбиттә, актуаль проблемаларға ла ҡағылып китәсәк беҙ, әммә ул беҙҙең төп бурысыбыҙ түгел. Менә әле телевизор ҡараусыбыҙ райондан шылтырата, бында Өфөгә килеү мөмкинлеге юҡ. Телеверсиян ҡасан ҡарай алабыҙ тиҙәр. Бына Алла бирһә 25 февраль исән һау барһыла үтеп киткәс, инде монтажлағандан һуң эфир ваҡыты һуңыраҡ билдәле булыр. Бер март тирәһе улай инде. Шулайҙыр тип ышанайыҡ, көн дә Башҡортостан юлдаш телевидениеһын ҡарап барығыҙ. Шулай һөйләште. Сәләмде ҡараһындар. Сәләмдә. Тамырҙы ҡараһындар, сәләмде. 25 февраль тимәк, Заһир Исмаил исемендәге Өфө дәүләт сәнғәт академияһына саҡырабыҙ. Цүреп урамы 9 адресы буйынса театр факультетына килегеҙ. Киске сәғәт 8-дә ятып ҡалғансы һатып ҡал ток-шоу. Фәрхәт Ғәйдинеров һәм Марсель Мөхәмәтйәнов һеҙҙе ихлас менән саҡыра. Егеттәр, дебют һәм ошо премьераһы матур үтһен. Рәхмәт килгәнегеҙ өсөн, һәр саҡ шаян булайыҡ, һәр саҡ шуҡ булайыҡ. Әлегә һүҙ яңылтар хеҙмәтенән коллегаларға.